Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg na, hnub no tshav ntuj ci ntuas tuaj, kuv yuav coj peb ib tsoom phooj tsoom ywg cov nyiam nyuj sib nraus los saib kuv txiv tus me nyuam nyuj nyob rau Mws Hom Xais Xoos Npum no na. Kuv txiv tus me nyuam nyuj nyuam qhuav pub tau tsis ntev tab sis mas kuj zoo li no li qhov peb cov phooj ywg sawv daws pom ua ke no yom. Nyuj ces txawj kub tas zog na, tus nyuam nyuj no nyob rau lub kheem Xais Xoos Npum ho nyob rau Mws Hom mas, lub npab yog npab Hom Thas. Tus me nyuam nyuj no ntso nrau li plaub tsib cuam no tsis lam dim dawb na. Cov phooj cov ywg, muab thaij tso rau hauv no peb cov phooj cov ywg twg twg nyiam los saib na. Tus me nyuam nyuj no ntxim hlub kawg nkaus li nyob ntawm kuv tus kheej ces kuv nyiam tas zog, tab sis mas peb cov phooj cov ywg kuv tsis paub hais tias peb sawv daws nyiam puas zoo li yam yom. Ntawm kuv tus kheej mas kuv nyiam tas zog na tus no, twb zoo nraug tob tob ntawd. No ces tshav ntuj ci ntuas tuaj, los muab me nyuam nyuj thaij tso peb sawv daws tau saib yom. Cov phooj cov ywg uas ib txwm nyiam nyiam sib nraus kuv kuj tau nkag mus saib hauv YouTube pom tej phooj tej ywg tso coob ntau tus kawg tab sis mas li hais nyiam nyiam nws ib tug ces kuv ho los thaij tus me nyuam nyuj nyob rau Mws Hom rau peb sawv daws tau saib na. Tus me nyuam nyuj no coj nej sawv daws mus saib kom ze ze yom. Tseem tsis tau rog zoo na, tsis tau rog zoo, thaum ib nyuag rog zog thiab mas muaj ceem xwb ntag na, yog kev nraus xwb os. Yam me ib phaj me ib yam nkaus xwb ces nraus ces tsis xoom xaim li thiab ntag os. Li ntawd kuv mas kuv nyiam kawg na tus me nyuam nyuj no. Nyob rau Hom Thas Mws Hom na, kheem Xais Xoos Npum. Me nyuam nyuj li ntawm 4 xyoo ntau na, 4 xyoo ntau, pib sib nraus ntawd thiab. Tsoom phooj tsoom ywg yom, hnub no kuv coj peb los saib tus me nyuam nyuj li no xwb, yog hais tias leej twg ho pab nyiam thiab no los sau sau ntawv tuaj sib qhia thiab na. Zoo nraug ntxiag li peb sawv daws tau pom no xwb ntag. Yog qhov paub kub xwb mas paub kawg nkaus li na tus no. Nrau tau muaj plaub cuam tsib cuam no ces yeej zoo saib tas tas na. Clip video thaij thaum nrau los yeej muaj na. Zoo nraug ntxiag li no xwb ntag. Hnub no ces kuv coj peb cov phooj cov ywg los saib li no xwb, yog hais tias muaj dab tsi los mam li rov qab tso rau peb cov phooj cov ywg tau saib rau yav tom ntej na. Video los yuav tso rau peb cov phooj cov ywg tau saib thiab.